Buenos días amigos, hoy les presento una nevera sin electricidad. Acá pueden ver que entra el aire por esos conductos. Estamos estrenándola. Y aquí abajo alcanzamos a ver un nivel de temperatura muy bajo. Entonces estamos probando con esas botellas de cerveza a ver cuánto llegan a enfriar para tomarla media hora más tarde. Se recubrió con arcilla y arena. El mismo hueco se recubre y la teja ayuda a que el viento ayude a hacer la condensación del aire y a hacer más frío. Más ideas.